Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, husu atu prosesu legál ba kazu online scam call center ne'ebé envolve suspeitu sira husi sidadaun xineza sira tenke la'o tuir mekanizmu justisa ne'ebé iha. Parlamentu Nasionál kontinua akompaña kazu ne'e, maibé desizaun finál kona-ba kazu ne'e, libertasaun ka prosesu legál ne'e iha autoridade judisiál nia liman. Nia parte apoia presiza lori kazu ne'e ba prosesa iha tribunál, hodi garante transparénsia no respeita ba prinsípiu Estadu Direitu Demokrátiku. Portantu, Parlamentu Nasionál iha papél atu halo kontrolu públiku no fó atensaun ba asuntu sira ne'ebé konsidera importante ba interese nasaun nian, maibé labele intervein prosesu independente husi tribunál. Timor-Leste nu'udar nasaun demokrátiku ida ne'ebé garante liberdade no kontrolu públiku, inklui direitu ba sidadaun sira atu husu responsabilidade husi instituisaun Estadu. Parlamentu sira kritika, mas prosesu iha ita-nia órgauns de kontrolu. Ohin ko'alia iha plenária, ita-boot ró. Kazu scam call center ne'e hetan atensaun maka'as husi públiku, tanba envolve sidadaun estranjeiru, liuliu xineza, sira ne'ebé sai suspeitu halo atividade ilegál liuhusi rede komunikasaun. Tanba ne'e, Parlamentu Nasionál husu atu halo investigasaun hala'o ho kle'an, hodi hatene klaru kona-ba rede no mekanizmu ne'ebé uza iha atividade refere. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.